الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-yettakken tameẓẓuɣt yal ass di lweqt-agi i d-neqqar ssaɛa uqbel, tura iɛedda ssaɛa ɛla kulli ḥal, uqbel lmeɣreb. Akkagi i nella yid-wen di tegnit-agi n lxir, n lbaraka, n ufares, n lḥasanat, n ddarajat, n lxir, n ṛṛaḥamat, n lbarakat n Ṛebbi sebḥanu di aggur-agi n ccher Remḍan, anda newweḍ-d ar taggara-ines s lferḥ, amek i qqaren akkagi tura, s lxir i yexdem amdan, s winna ay yefreḥ, newweḍ-d ar taggara n ccher Remḍan, anda amdan yefka ayen i iwala, ayen i yezmer, yeɛni amek i qqaren akkagi n lǧuhd, yeɛni ijtihad, yejtahed, yexdem, iḥawet, ibeddel kra balak n ṣṣifat, illa acu balak ur yessaweḍ ara i wakken ad ikkes ama d ayen n dir, walakin Ṛebbi sebḥanu nenna-d d netta i yettɛawanen, d netta i yettakken afud, d netta i yettakken lkuraj i umdan. U Ṛebbi sebḥanu yenna-ak ma tqerrbeḍ cwiya, Ṛebbi iqerreb-d aṭas. من تقرب إلي, amek i qqaren akkagi tura, شبر, yenna-ak تقربت إليه ذراع. من جاءني, yeɛni, ama d-iniɣ s leɛqel, جئته هرولة, yeɛni Ṛebbi sebḥanu yettili daymen akked lmumen. Ma yella keččini tqerrbeḍ cwiya, Ṛebbi yettqerrab-d aṭas ar ɣur-k. Ɣef annect-agi, yeɛni, wagi d ddin-nneɣ. Nekkni newweḍ-d tura, amek i qqaren akkagi tura, aggur, yiwen yuẓam-it, u Ṛebbi sebḥanu i d-yennan akka, yenna-d: ma twalim aggur, uẓamet. Ma twalim aggur yekfa, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Yekfa, yeɛni d lɛid. Tura, amek twalam, llan widak yuẓamen ass n larebɛa, llan widak yuẓamen ass n lexmis. Wagi, donc, i yuẓamen ass n larebɛa, ass-agi ikemmel 30 يوما, waggur yesɛu 30, yesɛu 29. Donc, lɛid n wigad yuẓamen larebɛa, atan iban di l'Europe en général, lɛid azekka. Ass-agi, donc, d ass aneggaru anda ur yettili ara, ur ttilint ara ttarawiḥ, amek teẓram di aṭas n leǧwameɛ di Fransa, ay yettabaɛen lǧameɛ ameqqran, umi neqqar la Grande Mosquée de Paris. U amdan ad yili yessaweḍ ar taggara n lxir, yessufeɣ lfeṭr-ines, ilaq ad tt-yeǧǧ yiwen arma d la dernière minute, mulac ad tt-yettu, balak ad yettu yiwen. Nekkini idan, atan ad ken-id-smektiɣ belli tura ilaq ad tt-yessufeɣ yiwen tameddit-agi, i wakken ur tt-yettaǧǧa ara à la dernière minute. Widak i d-nenna uẓamen ass n lexmis, atan iban ilaq ad uẓamen 29 n wussan. Ṣafi, ma uẓamen 29, yezmer ad yili, donc, lɛid akked wigad i yuẓamen 30 يوما. Ulac, yeɛni, muckil deg wannect-agi. Kul d lebɣi ad yettili toujours, ad yebdu kif kif, ad yekfu kif kif, inselmen merra. Walakin mačči problème ameqqran annect-agi. Ass-agi, ma yekteb Ṛebbi, ad nkemmel cwiya awal ɣef listiɛdad, amek yiwen ad iheggi iman-is i lɛid. Axaṭer aheggi i wass n lɛid, Ṛebbi sebḥanu yefka-yas azal. Lɛid yefka-yas azal, u teẓram nekkni amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni qqaren-d ṣṣuḥaba, je crois même Ɛica, قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. Mi d-yusa ihujer-d Lmadina Lmunawwara. Yufa-ten-id, amek i teẓram, yufa-d ṣṣaḥaba, yeɛni mačči ṣṣaḥaba, ahl Lmadina, llan leɛben deg sin wussan, sɛan sin wussan anda d lɛid ar ɣur-sen. Peut-être, yeɛni, wwin-ten si ddiyanat, balak n Lyahud, balak llan Iɛraben sɣur-sen, lmuhim, llan sin leɛyudat i llan sɛan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yufa-ten-id idan leɛben, yufa-ten-id, yeɛni, ḥeyyun-d sin n wussan-nni, yenna-yasen: "Atan Ṛebbi yefka-yawen-d snat n leɛyudat, yifen akk leɛyudat n ddunit." Les deux fêtes-agi, yenna-yas: "Xir yakk n leɛyudat." "فإن الله أبدلكم", uma snat-agi, yeɛni n العيدين، بعيدين أفضل من العيدين i tellam tesɛam. Ur yezmir ad k-yini yiwen ala, parce que wagi d ddin, ay atmaten. Yezmer ad k-yini la tradition ad teǧǧeḍ lɛid-inek, ih, winna ḥaǧa nniḍen. Lameɛna lɛid, ma yili ccṛeɛ d Ṛebbi i t-id-ifkan, yella ɣef ayɣer. Ṛebbi-agi ifka-d lɛid, amek i d-nenna, baɛd ma nekfa lɛibada. Donc, mačči d lɛid ay ɛid. C'est pas une fête, am yiqaq-agi tura, lɛibad bɣan ad tt-xedmen, xedmen-tt, ad tuɣal c'est une tradition, d lɛurf, taqalid. Non, tagi d tacerɛit. Il y a une grande différence. D'ailleurs, neqqar-as même en français, ad d-nini une fête religieuse. C'est comme les fêtes i sɛan lmasiḥiyin, i sɛan iwdayen. Matalan, amek i qqaren tura, le 25 décembre, la Noël. Voilà, d lɛid ddini. Tura nutni d-yewwin, neɣ rnan-t-id, neɣ kada, mais c'est une fête religieuse. Sɛan les fêtes-nni de l'Ascension, mi yuli Sidna Ɛisa ar igenni, sɛan, lmuhim, aṭas i yellan leɛyudat ddiniya. Nekkni di ddin, ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu, sin n leɛyad i yellan. Mbeɛd d leɛyad ma ad ilin kecmen di l'histoire, deg umezruy, ad t-id-teḥyuḍ, d lɛada-inek, ulac fell-as, yeɛni. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg ur s-nenni ara belli ḥram wihin, ula qqarat tihin, tihin. Non. Yenna-yasen-d kan, atnad snat n leɛyudat xir n wigad-nni i tellam tesɛam. Ɣef ayɣer xir? Wagi ad d-nini, ad nɛawed, axaṭer ils sont reliés ar ddin, axaṭer d Ṛebbi i ten-id-yefkan, axaṭer sɛan, amek i qqaren, une relation directement ar lɛibadat. Nenna-d yiwen, il est relié, lɛid tamecṭuḥt, tameẓyant, tagi n wussan-agi, ar Remḍan. Ṣafi, yiwen ixdem lǧuhd aṭas, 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 ilaq tura, ama d-tiniḍ, ad yesteɛfu, ad yefreḥ. Ad yefreḥ s lɛibada i yexdem. Wagi i d lɛid umi neqqar lɛid tamecṭuḥt. U nekkni lejdud-nneɣ wwin-tt, ferḥen s-yes, ḥyun-tt-id, xeddmen ayen i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ad uẓamen, ad suffɣen lweɛda, lfeṭra, ad ɛawnen, ad suffɣen ukli di taswiqt, rnun taswiqt, voilà. Rnan-d, yeɛni, bac ad s-fken azal, ssufuɣen arrac imecṭaḥ, i wigad ur yewwiḍen ara lbuluɣ, i wakken ad sen-steɛlmen cwiya, yeɛni, kra n les traditions, en même temps, c'est la première fois ad ruḥen ad issinen acu-t ssuq, u ad d-aɣen, ama d llebsa, ama d kada, ttefraḥen, d lferḥ, tessufɣeḍ medden ad ferḥen deg wass n lɛid. Wagi akk ilaq ad t-id-neḥyu, ay atmaten. Ilaq ad neḥyu, mačči neḥya-d lɛibada-agi, Lqur'an, ad neḥya-d ttarawiḥ, akka mi d-iwweḍ anda yiwen ilaq ad yefreḥ, ad yesteɛfu, tout court, ad k-yini ur yetteffeɣ ara seg uxxam, neɣ ad yeqqim, neɣ kada, ainsi de suite, yeɛni, surtout les générations-agi n tura. Au contraire, ilaq ad ffɣen les générations ar berra, ad d-ḥyun, umi neqqar nekkni ass n lɛid. Wagi, yeɛni, atan rnan-as, amek i d-nniɣ, azal, xedmen-as-d taswiqt, taswiqt, ama d-tiniḍ, d ssuq tamecṭuḥt, taswiqt, i warrac, ainsi de suite, ad ffɣen dderya, tarwa, i wakken ad issinen, amek i d-nenna, les traditions, lɛadat n leɛyudat nneɣ. Donc, akka i d-yusa deg yiwen lḥadit, yella lḥadit nniḍen, Ad d-nernu s-is, mbeɛd ad d-nuɣal, ma llan kra isteqsiyen, ad d-nerr fell-asen, u balak ɣef lfeṭra, xaṭer lfeṭra aṭas i d-isteqsiyen fell-as, déjà tukan uqbel ad bduɣ, sawel-iyi-d yiwen, yenna-yak nekkini atan sɛiɣ mmi ixeddem s warraw-is, s twacult-ines di Fransa, lameɛna yenna-yas nekk ur waɛaɣ ara bac ad d-fkeɣ lfeṭra-agi, ilaq ad tt-tefkeḍ keččini. Wagi d baba-s, baba-s yettɛici di Lezzayer. Yenna-yak a ccix, amek ad tt-fkeɣ, est-ce que d'abord iǧuz, est-ce que maɛlic, s wacu ad tt-ssufɣeɣ, amek ad beddleɣ, ainsi de suite. Donc, tamsalt tban. Tamezwarut, win i ilaqen ad tt-issufeɣ d win yellan di Fransa. D netta xaṭer ixeddem, yesɛa dderya, yesɛa tawacult, ad tt-issufeɣ ɣef iman-is, ɣef tmeṭṭut-is, ɣef warraw-is. Akka i ilaq ad tt-issufeɣ yiwen di Fransa. Tura wagi atan yenna-ak ur waɛaɣ ara, suffeɣ-itt keččini, baba-s di Lezzayer. Nniɣ-as ad tessufɣeḍ en euro. Amek tella, exact? Yenna-ak nutni sin n warrac, je crois, netta akked tmeṭṭut-is, i rebɛa yid-sen. Donc, ma yella nerra 7 euros, 7 à 8 euros, à peu près 28 euros. 28 euros-agi ad tefkeḍ swaswa akka ad tefkeḍ di Lezzayer. Ulac ddinar, ulac. Axaṭer mbeɛd ad k-d-yini amek ad t-nbeddel di berra neɣ di la banque, kada, lḥilat-nni ukelli, non. Llan 28 euros, ruḥ efk-iten, ad ten-beddlen nutni amek bɣan. C'est comme ça. Wagi ad yuɣal d lamana, ad tt-tawiḍ ar tmurt, wayen kan nenna-d belli di tidwilin-nni iɛeddan, nenna-d belli la tunqel zakat lfiṭr. Lfeṭra, ur ilaq ara ad tt-nawi ar tmurt nniḍen. Même d tamurt-ik, même ainsi de suite. Ala li ḍḍarura, ala kan ma yella ilaq. Neɣ yiwen vraiment ur iwaɛa ara, neɣ yewweḍ Fransa melmi kan ur yeẓra ara, neɣ l'Europe anda yella, neɣ Canada, mazal ur yeẓra ara, ur yessin ara anda llan imeɣban, ur yeẓra anda tt-yefk, ad d-yessiwel ar tmurt, ad tt-yefk, mi ilaq ad tili bla lḥila, ad tili en euro, neɣ en dollar, ɛla ḥsab anda yettidir, yettɛici amdan. Voilà. Salam wa rahmatullah, salam a Nadia, Rosa, wigad i d-yettelḥaqen yakk, azul fell-awen, lxir fell-awen. Nenna-d, yella lḥadit nniḍen i d-iheddren ɣef lɛid. Wagi lḥadit-agi yusa-d ɣef Ɛica, tameṭṭut n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Teqqar-d Ɛica, قد دخل الرسول صلى الله عليه وسلم يوم العيد إلى بيتي، yekcem-d ar ɣur-i. Yenna-yak يوم العيد، وكان لي أو عندي جاريتان تغنيان. Yufa-d, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, snat tlemẓin, tilemẓiyin, yeɛni mačči d tilawin timeqqranin, ad ttɣennint deg wass n lɛid, deg uxxam n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda tella Ɛica, tameṭṭut n Nnbi, yelli-s n Sidna Abi Bakr As-Ṣeddiq, رضي الله تعالى عنهم جميعا. Ad yerḍu Ṛebbi fell-asen. Yenna-yak, yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni yekcem-d deg wass n lɛid s axxam, yekcem-d, balak ɣef tmeddit, balak le soir, yenna-yak yufa-d, yeɛni ad ttɣennint snat tullas deg uxxam. Yenna-yas, yeɛni, acu-t wagi? Yenna-yas, voilà, tigad-agi ttɣennint kada. Yenna-yak yeqqim yeṭṭaǧaɛ, ama d yiwen, yeɛni, ɣef wussu, yeqqim yesteɛfay, u yessel, u yenna-yak yezzi akka adumit, akka, واضطجع على فراش، وكان يستمع. Yessel tu, llan kan dinna lliḥaf, yeɛni iɣumm akkagi aqadum-is, neɣ aqerruy-is. Lmuhim, cwiya akkagi yekcem-d Sidna Abi Bakr Ṣeddiq. Abu Bakr Ṣeddiq, رضي الله عنه, d baba-s n Sayyida Ɛica. وهو صحابي جليل، وهو صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. D aɛerḍi ameqqran, d aṣaḥabi, yeɛni, amek i yifen ṣṣuḥaba merra. Yusa yekcem-d d axxam n Nnbi, d axxam n yelli-s. Ur iwala ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, parce que nnan-d, amek i d-yusa di lḥadit, yella iɣumm uqerruy-is, donc ur t-iwala ara. Iruḥ direct ar Ɛica, mi yesla akkenni ṣṣut-nni n leɣna. Yesla snat-nni tullas ad ttɣennint. Dɣa yenna-yas: "Ya Ɛica, yelli-s, أمزمار، أمزمار, neɣ anda nniḍen زمارة، أمزمار neɣ زمارة في بيت رسول الله." Yenna-yas: "Leɣna, ajewwaq." Ajewwaq-nni, ṣṣut d akkenni, balak d ajewwaq, balak d lmizmar, zik llan lmazamir-agi xeddmen-ten s uɣanim. Ini-as: أمزمار في بيت رسول الله. Tazemmart n cciṭan deg uxxam n Nnbi, u Nnbi yella, yeɛni dinna yettessel, wali mliḥ, ukan yella d lḥaǧa n cciṭan, tili Rasul ur yettessel ara. C'est clair et net. U d leɣna, d leɣna, ulac, clair et net. Yella ṣṣut. Tura ad d-yas yiwen ad k-yini ḥram. Wali kan diri lḥadit-agi yekfi, yekfi lḥadit-agi. En plus lḥadit-agi yella Lbuxari, yella lḥadit yeɛni meɛruf. Lḥadit-agi yekfi ad twaliḍ belli ayen i d-qqaren akk ḥram, ur yesɛi ara lsas. Ɣef leɣna biṣifa ɛamma. Ur heddreɣ ara nekkini ɣef les paroles, heddreɣ ɣef leɣna. Leɣna, ça veut dire yella awal, u tella une musique, yella lala. Ça veut dire yella ajewwaq-agi. Ini-as: أمزمار في بيت رسول الله. Ini-ak Rasul صلى الله عليه وسلم, ikkes-d amada aɣummun-agi, ini-as: يا أبا بكر، اتركهم. Ini-as: eǧǧ-iten, eǧǧ-itent ad ɣennint, فإنه يوم عيد. Ini-as: eǧǧ-itent ad ɣennint, ass-agi d ass n lɛid. Donc d ass n lferḥ. Tella lmunasaba ɣef wacu ɣennant. Mais ɛla kulli ḥal, même ukan ulac lmunasaba, ma yella lḥaǧa d leḥram, ilaq ad t-iḥerrem Rasul صلى الله عليه وسلم, peu importe d lmunasaba neɣ mačči d lmunasaba, xaṭer llan kra ḥemmlen ad d-felsfen, ad k-inin: non, winna d lɛid. Ih, ma d lɛid, d lɛid txedmeḍ leḥram? Non. Soit ḥram, soit mačči ḥram. Donc, ad d-naf belli mačči ḥram, win yesɛan cwiya n leɛqel, ini-as: اتركهم يا أبا بكر فإنه يوم عيد. Ass-agi d ass n lɛid, anef-as ad ferḥent, ad tefreḥ yelli-k, ad tefreḥ tullas-agi i yellan yid-s, u tigad-agi ay yettɣennin. Mbeɛd yerna-d, ini-as: يا أبا بكر، لكل قوم عيد، فهذا عيدنا. Ini-as: yal agdud, yal agdud, لكل قوم, kul qum yesɛa lɛid-ines. Wagi d lɛid inselman. Ini-as: idan, anef-asent ad ɣennint, ad d-sbeyyent, ad d-werrint lferḥ, lferḥ n wass n lɛid. S leɣna, s leɣna, s wacu ad ttɣennint. Anda nniḍen, ini-as Rasul صلى الله عليه وسلم, qqaren-d belli ini-as: كذلك ليعلم اليهود, xaṭer d Lyahud i yellan zedɣen di Lmadina Lmunawwara, llan sɛan leɛyudat-nsen. Ini-as: ليعلم كذلك اليهود أن في ديننا، يعني، فسحة. Ad ẓren belli di ddin-nneɣ yella lḥaǧa anda yiwen ad yeqqar cwiya i telwiḥt, yeɛni cwiya n rraḥa, cwiya n lleɛb, cwiya n zzhu, cwiya kada, في حدود الشرع. Ulac yeɛni aḍlum, ulac lmeɛṣiya, ulac ccrab, ulac, ulac. Nhedder nekkni anda ad yili lɛid-agi yesɛa lbaraka, yesɛa lxir, ainsi de suite. Ibayen-as Nnbi صلى الله عليه وسلم: فليعلم اليهود أن في ديننا فسحة. Wanda nniḍen kadalika, yerna-d awal nniḍen: فليعلم اليهود أني أرسلت بالحنيفية السمحة. Belli iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi ar yiwen n ddin yella deg-s, umi neqqar nekkni ssamaḥ. Ddin i ileḥḥun ɛla ḥsab, amek i qqaren tura, leɛqel n linsan, ur yettceddiden ara di kulci, u mačči d lɛibadat kan ad tɛebdeḍ. Wagi d lmeɛna-ines, lḥanifiya ssemḥa. Lmeɛna-ines, ddin n Sidna Ibrahim Lxalil, anda lɛebd yezmer ad t-iṭebbeq, il y a aucun problème. Illa imelma tɛebdeḍ, illa imelma tleɛbeḍ, imelma txedmeḍ, imelma tferḥeḍ, imelma lɛid, yeɛni c'est un tout. Yebɣa ad s-yini, ad d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم, ddin-nneɣ, ddin kamil. Illa kullec daxel, et en plus, on peut le pratiquer. Ur ilaq ara ad t-nerr kullec d ccedda. Dagi, aɣ-yesteɛlem, aɣ-yesselmed mliḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, أن الدين الإسلامي, ddin, yeɛni, aḥeqqani i iṭebbeq Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ddin i ileḥḥun deg lfiṭra, fiṭrat linsan. Linsan-agi, lɛebd-agi, merra merra iḥemmel i wakken ad ilɛeb, i wakken ad ifreḥ, mačči ṣṣbeḥ tameddit di lɛibada. Ɣef wacu-agi lɛibada tesɛa amkan-is, tesɛa amḍiq-is, aggur n lɛibada yekfa. Yewweḍ-d ass n lɛid, f linsan ad ifreḥ, ad iffeɣ, u yenna-yasen di laḥadit nniḍen, Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen: كذلك يوم العيد هو يوم أكل وشراب وذكر لله. Mačči lmeɛna-s ad tettuḍ kul complètement Ṛebbi subḥanahu, ha-t-in yekfa, tekfa lɛibada, yekfa ad teḍqeḍ kulci akkin. Non, non. Walakin yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: فهو يوم أكل وشراب، وهو يوم فرح، يوم سرور. Akka i yella Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɛlim, yesselmad ṣṣuḥaba رضي الله تعالى عنهم. Tettwalim ay atmaten lḥadit-agi d-wwiɣ, a tiyessetmatin, ḥadit i d-iheddren, yeɛni, ɣef lfusḥa, ɣef lferḥ, ɣef lɛid, ɣef lugna i yellan fi lḥudud. Azul, azul a Rosa, azul fell-awen, Fleur, wa ɛlikum ssalam wa rahmatullah wa barakatuhu, gaɛ wid i d-ileḥqen tura, wigad i d-yusan, Werdiya, irkelli, wigad i d-yusan, mreḥba s yes-wen irkelli. Aql-aneɣ nettkemmil le dernier live di ccher Ramaḍan-agi, nexdem 30, 30 live, wagi idan d aneggaru, ad d-nhedder ɣef lɛid. Amek i tt-tettwali, amek tamuɣli n ddin-nneɣ ar leɛyudat. Donc lɛid d tagnit n lferḥ, d tagnit n lxir, n lbaraka, yiwen ad iwesseɛ. Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-ɛawdeɣ ayen i d-nniɣ iḍelli, u ad kemmleɣ, u ad d-awiɣ ayen ur d-newwi ara iḍelli, et ainsi de suite. Fa Rrasul صلى الله عليه وسلم illa ittak, amek i qqaren, lamer i ṣṣuḥaba i wakken ad wesɛen cwiya ifassen-nsen, ad serrḥen cwiya ifassen-nsen deg wass n lɛid. Yeɛni ad d-aɣen ayen ur d-ttaɣen ara d'habitude, ma d-nini d aksum, d lfakya, ad tefkeḍ idrimen i warraw-ik akka, ad tesferḥeḍ, ad teskecmeḍ ssurur u lferḥ deg wulawen n twacult-ik. Wagi c'est très, très important. Nenna-d iḍelli, ma tecfam, Nnbi صلى الله عليه وسلم yebda-d s lfuqara u lmasakin, وهي زكاة الفطر, yenna-d tesferḥem-ten, أغنوهم هذا اليوم، يوم العيد, fkem ṣṣadaqa, lweɛda, lfeṭra, zzakat, leɛcur, ɛecret, ɛecret, suffɣet, ad ibarek Ṛebbi subḥanu, ayen ukan tefkiḍ iqqim. Yak neqqar-d daymen, ayen tefkiḍ, ayen tessufɣeḍ, yecfeɛ u yenfeɛ yawm lqiyama. Ayen ad teččeḍ keččini, iruḥ, yebleɛ. Ɣef wannect-agi yiwen ad ixdem lxir, ad ibdu si imeɣban, ad isuffeɣ lfeṭra, ad isuffeɣ lweɛda, ad yefk tin n Ṛebbi, ur yettceddid ara cwiya afus-is, ad iserreḥ cwiya afus-is, am i d-iqqar Ṛebbi subḥanu. U Nnbi صلى الله عليه وسلم kadalik yenna-d: أن يوسع الإنسان المؤمن على أهله. Ad iwesseɛ, ma d-nini ad iwesseɛ, lmeɛna-ines ad d-yaɣ, ad d-isuffeɣ cwiya n yedrimen deg wass n lɛid, i wakken ad issefreḥ tawacult-is, arraw-is, tameṭṭut-is, baba-s akked yemma-s ma ttɛicin yid-s, u ma ur ttɛicin yid-sen, yelha ad d-taɣeḍ ayen i yellan yeɣlay ur t-tettaɣeḍ ara di wussan n Ṛebbi nniḍen. Wagi, yeɛni, akka i yella d ssunna من سنن الرسول صلى الله عليه وسلم في يوم العيد. Nenna-d kadalika في يوم العيد, الرسول صلى الله عليه وسلم, aṭas n lumuṛ i d-nenna ixeddem-iten deg wass n lɛid, على سبيل المثال, ur d-nettɛawad ara kullec, nenna-d أنه qbel ad iruḥ ad lǧameɛ azekka yentu, yella yettlusu llebsa, yeɛni, izeddigen, llebsa tajdiṭ ma tella, ma la qendur yecbeḥ mliḥ, bernus, yella yesɛa جبة حمراء, yella yettlusu-tt, teǧǧa-tt i lmunasabat n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yesɛa yiwen n ubernus akkagi, fkan-as-t-id si Lyaman, كهدية, d araz, d lhadiya, d akadut, akka, fkan-as-t-id, yettaǧǧa-t i lmunasabat. U Nnabi صلى الله عليه وسلم, inzel-d Ṛebbi laya fell-as, ma truḥeḍ ɣer lǧameɛ, خذوا زينتكم عند كل مسجد, zzina, tajammul, yatajammel, ad yels lḥaǧa, yeɛni, icebḥen, yettarra ṭṭib, cwiya n leɛṭer, cwiya n leɛṭer, icucuf la veille, ad icucef irkelli lkor-ines, irkelli ccɛer-ines, tafekka-ines, ad isired, ad yili zeddig, ad yili zeddig, xaṭer tizdig-agi si daxel u si berra. Issin, Ṛebbi أمرنا, yeɛni, بأن نزكي أنفسنا si daxel, ad nessizdig, ad nṭehher iman-nneɣ si daxel u si berra. Nekkni nhedder tura ɣef berra, xaṭer ṭul ccher Ramaḍan nhedder ad isizdig amdan iman-is si daxel. Lɛibada, listiɣfar, ṣṣalat, u lɛibadat, u ṣṣadaqat, u kada. Nenna-d belli wagi ccher Ramaḍan s lekmal-is, i wakken ad isizdig amdan iman-is si daxel. أن يزكي نفسه, u Ṛebbi yeqqar-d: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ama ass-a, madam listiɛdad ɣef lɛid ad nhedder, donc yiwen ad yessizdig iman-is si berra, ad yels ayen yelhan, donc la veille, ad icucef irkelli, ad yerr leɛṭer. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, uqbel ad iffeɣ, nenna-d, يتناول بعض التمرات. Yella yesɛu, yettaǧǧa akka cwiya n ttmer, ṣṣbeḥ ad yečč tlata, xemsa. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الوتر. Lwitr-agi, axaṭer Ṛebbi sebḥanu d awḥid, weḥd-s. فكان النبي صلى الله عليه وسلم daymen akka, ima trois, ima cinq, ima sept, avec un nombre, un chiffre impair. Uqbel ad iffeɣ ar tẓallit n lɛid, قبل الذهاب إلى صلاة العيد. U ṣalat lɛid, taẓallit n lɛid, ay atmaten, من الناحية الفقهية, partajit cwiya live-agi, ad d-leḥqen wiyaḍ nniḍen. وعليكم السلام ورحمة الله, wigad d-ileḥqen ukli, Lḥaǧ Ṭeyyeb, Fleur, Rosa, yakk wigad d-ittleḥqen, Hana, ukli, merḥba s yes-wen irkelli, ad ɣ-tcerkem deg wass-agi, la veille n lɛid, u neɣ yumayn, yiwwas uqbel lɛid, yeɛni amek i qqaren, ɛla ḥsab melmi i yuẓamen. Tani, من الناحية الفقهية, taẓallit n lɛid هي سنة مؤكدة، هي من السنن المؤكدة الجماعية. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, le live. Donc, d tiẓulla i ttẓallan ǧamaɛatan ɣef tikkelt, وهي سنة مؤكدة, mačči d lferḍ. Mačči d lferḍ, sunna mu'akkada. I dagi tella yiwet temsalt, yeɛni aṭas i d-iseqsan fell-as, ilha ad d-ǧawbeɣ fell-as. Teɛna balak ugad ay ɛeyden azekka d lǧumuɛa, donc d lɛid tani tamecṭuḥt, xaṭer d lǧemɛa. Wakadalika di l'Europe, amek twalam, i Fransa s lxuṣuṣ i d-nniɣ belli d lɛid. U ma d-yeɣli lɛid akked lǧumuɛa, est-ce que d lɛid i yesɛan l'importance neɣ d lǧumuɛa? D lǧumuɛa. Tagi ulac dinna awal fell-as. Ɣef ayɣer? Axaṭer lǧumuɛa d Ṛebbi i d-ihedṛen fell-as deg wawal-is. Ama ṣalat lɛid, d Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-ihedṛen fell-as. U Nnabi صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى. طبعا هو وحي من الله، walakin ur yesɛi ara azal amek tesɛa ṣalat lǧumuɛa. Ɣef wannect-agi, wigad yebɣan ad ttẓallen, ad ttẓallen i snat, lɛid u lǧumuɛa. Ama ma yella yiwen yebɣa ad iẓẓal lɛid kan weḥd-s, ur ttẓalla lǧumuɛa, ad s-nini non, lǧumuɛa awla, فهي فرض وواجب. Est-ce que ad tesseɣli lɛid lǧumuɛa? Nekkni nettwali ṛṛay n Limam Malik u ṛṛay, yeɛni, l'aṣwab, belli ur tezmir ad tesseɣli ssunna lmu'akkada, lwajib u lferḍ. Donc, yiwen ad iwali lferḍ amezwaru, tumma ssunna بعد ذلك. U ma ixdem-iten i sin, d winna ad yawi lajer ameqqran, axaṭer lɛid tɣelli-d yiwen ubrid deg useggas, Ɛid lfiṭr, bien sûr. Wagi من الناحية الفقهية. U yetteffeɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم بالتكبير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ma yeffeɣ, يكبر الله, amek i d-yusa deg wawal-is di surat Lbaqara, mi d-ihder Ṛebbi sebḥanu ɣef Remḍan, yenna-yak: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Yeɛni, Ṛebbi sebḥanu أمرنا ma nekfu lɛidda-agi, الأيام المعدودات n ccehr Ramaḍan, mi nekfa tuẓumin, kfan wussan n Remḍan, yenna-yak: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. Ad tkebrem Ṛebbi sebḥanu, ad d-tiniḍ: الله أكبر، الله أكبر. Ya Ṛebbi, yiwen ubrid, neɣ sin, neɣ tlata, mi teffɣeḍ kan seg uxxam, neɣ deg ubrid, yiwen yelha ad ikebber, mačči ara ma slan-d akk medden, ɛla kulli ḥal, ad tkebreḍ, ad d-tesleḍ iman-ik: الله أكبر. Akka amek i d-qqaren ki tura: الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والله أكبر بكرة وأصيلا، الله أكبر، الله أكبر. أفضل الكلام, acu tkalam Allah. Wagi yella deg-s isem n Ṛebbi sebḥanu, الله أكبر. Akka i ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Acu yeɛni ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم? Issawal i ṣṣuḥaba ad ssufɣen irkelli tiwaculin-nsen. Ama widak ay yeẓẓallen, ama wid ur yettẓallan ara. Ama d arrac imecṭaḥ, ama wid imeqqran. Ama d tilawin, ama d tullest timecṭaḥ, ama d tigad i yellan di lɛada ccehriya, ama tigad yeɛni ay yeẓẓallen. Ini-asen suffɣem lḥuyaḍ u tigad yellan fi ṭṭahara, kada ad ffɣen medden. Tagi ula ḥedd yetter ɣur-neɣ, bien sûr, elle n'existe pas parce que zik xeddmen-tt deg uṭeḥṭaḥ, di berra, et ainsi de suite. Akka tella zik, tura di leǧwameɛ, donc ala win ay yeẓẓallen ay iruḥen ar lǧameɛ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, donc, mačči d lḥaǧa d-iban, zik d lḥaǧa i d-ittbanen, ad d-iban, puisque, ama d-nini nekni, ilaq ad tili deg wannar, dans un terrain kagi, libre, et ainsi de suite. Lmuhim, xaṭer tagi d ccaɛira, nenna-d ɣef ayɣer, شعيرة من شعائر الدين الإسلامي, iwakken ad d-iban belli d lɛid, iwakken ad ẓren medden, mačči d zzux wagi, non, medden akk tteffɣen bac ad ẓẓallen, ad mɣafaren, ad mwalin, ad dɛun gar-asen, ad d-ḍekkren Rebbi, ad ferḥen, et ainsi de suite. فهو يوم الفرح، عيد الفطر. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, idan, ma yaweḍ ɣer lǧameɛ, ad d-nettawi akk acu yellan ɣef lɛid. Ad d-nettawi, amek i qqaren, سنة الرسول في يوم العيد. Wagi i d dders-nneɣ n wass-agi, سنة الرسول في يوم العيد. السنة، الهدي، هدي الرسول في يوم العيد. Fa ma yewweḍ, iqqar-asen taẓallit n lɛid, ur tesɛi ara l'adan, ur tesɛi ara l'iqama. Xeddmen ara l'adan, ulac l'adan, ulac l'iqama. Ad tent-tẓalleḍ mubacaratan snat n rrekɛat. Bien sûr, nenna-d belli tesɛa lxuṣuṣiyya, aṭas n الله أكبر i yellan deg-s. Ad d-tiniḍ الله أكبر akkagi, ad d-ternuḍ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, sebɛa iberdan. Rrekɛa tamezwarut, rrekɛa tis snat, xemsa iberdan, ad d-tṣubbeḍ cwiya le nombre. Donc, yella deg-s ttekbir aṭas. Taẓallit-agi, mbeɛd ad d-teɣreḍ ṣṣurat i yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, سورة الضحى، سورة الشمس. Neɣ سورة الشمس، سورة الليل. En général, d ṣṣura-agi i yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Fa beɛd ma, yeɛni, iẓẓul Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم snat rrekɛat-agi, umi neqqar ṣalat lɛid, snat n rrekɛat, ixeddem cwiya n wawal, yeɛni, ṣṣuḥaba nnan-d, yeɛni, wi yella ar ɣur-neɣ, yexṭubu, mačči, yeɛni, obligé ad iḥḍer yiwen, obligé, déjà d ssunna lmu'akkada d-nenna, d taẓallit i d ṣṣeḥ, ويذكر, nekkni nesɛa lɛada tani, amek teẓram, imɣaren-nneɣ ttruḥun zik, ssaɛa uqbel, ad d-nini 6, 6:30, ad ilin di lǧameɛ, يذكرون الله جماعة, ttdekkaren-d Rebbi sebḥanu, am lexwan, c'est le même rythme, ɣef tikkelt, walakin imeslayen-nni d imeslayen, yeɛni, yelhan mliḥ mliḥ. وهو الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، الحمد لله بكرة وأصيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول، yeɛni ttɛawaden-d imeslayen, yeɛni i yellan Nnbi صلى الله عليه وسلم iḥemmel-iten, iqqar-iten ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ, et ainsi de suite. وهي كلمات الله سبحانه وتعالى، والتهليل، لا إله إلا الله، والتكبير، الله أكبر، والحوقلة، لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni, i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, sɛan, yeɛni, amek i qqaren, ẓẓayen di lmizan, imeslayen-agi. Ɣef wannect-agi, d lɛada yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ. Iḥemmlen inselmen, ama Izzayriyen akk ndalen, Leqbayel kadalika di tuddar, yeɛni, يذكرون الله كثيرا كما أمر الله عز وجل، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Fa Nnbi صلى الله عليه وسلم akka i ixeddem, u nenna-d belli lhadi nniḍen, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mi yekfa kan, yeɛni, يهني، ma d التهنئة, s-yini هنيئا, félicitations. Tahni'a, acu, c'est féliciter les gens. Ɣef ayɣer? Parce que uẓamen, iban yella kanu ṣṣaḥaba gar-asen, wa yetthenni wa, ad yeqbel Rebbi, ncallah, ncallah, yeɛni, عيدك مبارك, lɛid tamerbuḥt, ncallah, lɛid ad d-yawin lxir di twaculin-ik, deg warraw-ik, deg-k, ad d-yefk Rebbi tazmert, lɛid, ncallah, ad ibarek Rebbi, ncallah, ad tɛeydeḍ aseggas-agi, ad ternuḍ iseggasen aṭas, ncallah, ad d-yesɣezzef Rebbi di leɛmer, i wakken ad tɛeydeḍ aṭas iberdan, ama d keččini, akked arraw-ik, akked arraw n warraw-ik, lɛid, ncallah, ad d-yuɣal, ncallah, s lxir d lbaraka. C'est ça التهنئة. التهنئة كان الصحابة يهنئ بعضهم بعضا. Ad iqbel Rebbi, ncallah, تقبل الله منا ومنكم. Ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam-nneɣ, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṭṭaɛat-nneɣ, ad iqbel Rebbi, ncallah, akk ayen nexdem n lxir deg waggur-agi n ccher Ramaḍan i yekfan. U ad iqbel Ṛebbi, ncallah, lɛid-agi n wass-agi, u ad s-ijɛel Ṛebbi, ncallah, lɛid, yeɛni, tamerbuḥt. Akka i ixeddem, idan i xeddmen ṣṣuḥaba, رضي الله تعالى عنهم، في يوم العيد. إذن التبادل، يتبادلون التهاني فيما بينهم. Wa yeqqar-as wa ad iqbel Ṛebbi, ncallah, d lɛid tamerbuḥt, wa as-yini تقبل الله منا ومنك, ncallah d lɛid ad ak-d-yawin lxir keččini i warraw-ik. Yeɛni, يتبادلون التهاني. Wagi, yeɛni, amek i qqaren akkagi di lǧameɛ. Mi yekfa faraqen irkelli, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, nniɣ-awen-d déjà belli yettruḥu s yiwen ubrid, yettuɣal-d seg ubrid nniḍen. يذهب من، يعني، من طريق ويعود من طريق آخر. Yettbeddil abrid, nnan-as afiɣer, ini-as-d axaṭer-nni lmalayka ttṣubbunt-d aṭas seg wass yawm lɛid, u ttsellimen ɣef lmumnin, u deɛɛun i lmumnin. Idan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yebɣa aṭas n lmalaykat, u lmalaykat nniḍen ay sellmen fell-as, ɣef wannect-agi yettbeddil abrid Nnbi صلى الله عليه وسلم. Axaṭer deg wass n lɛid, lmalayka qqaren-d i lmumnin: خذوا جوائزكم, xudut lǧawaiz-nwen, awim, yeɛni, araz-nwen, axaṭer testahlem, testahlem, yeɛni, نهنئكم, ula d lmalaykat ferḥent ɣef lmumen i ixedmen lǧuhd pendant un mois complet ɣef wudem n Ṛebbi subḥanahu. Xaṭer ṣṣawm-agi, ay atmaten, i Ṛebbi subḥanahu, خالصا له, ur t-nexdim ara i flan neɣ i ɛellan. Nekni ma yella nexdem lɛibada, ilaq ad tili خالصة لله سبحانه وتعالى. Ɣef wannect-agi, lmumen ad yefreḥ deg wass n lɛid, yexdem lɛibada i Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi, yeɛni yefreḥ s lɛibada-agi, yefreḥ s ṭṭaɛa i txedmeḍ, s listiɣfar, s ttawba, s Lqur'an, u ad yili d ccahada, ad icehhed, u ad icfeɛ awal n Ṛebbi subḥanahu yawm lqiyama, i telliḍ teqqareḍ neɣ i tesleḍ di ttarawiḥ. Idan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettruḥu s yiwen ubrid, yettuɣal-d s yiwen ubrid nniḍen s axxam. Mbeɛd, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettruḥu kadalika i wakken ad iɣafer, ad iɣafer tawacult-ines, widak i s-ittilin, wigad i yessen, ainsi de suite. Wagi kadalika d lɛadda i yellan ar ɣur-neɣ, وهو ما يسمى ب aɣafer. Aɣafer-agi yusa-d s wawal n lɣufran, s wawal n lmeɣfira, aɣafer. Ma d-tettwaliḍ mliḥ, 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 mliḥ. Ma d-iruḥ ad d-ɣafreɣ. Iya, fi lḥaqiqa, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad ruḥeɣ, ad d-ẓureɣ win i yettinin i wakken Ṛebbi ad isemmeḥ, ad ɣ-isemmeḥ. U c'est vrai. فإن الله عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم, partagez le live, ay atmaten, a tisetmatin, partagez le maximum live, ad teslem cwiya lhadi n Nnabi صلى الله عليه وسلم في يوم العيد. Amek كان النبي صلى الله عليه وسلم يستقبل هذا اليوم. Idan, aɣafer-agi ansi d-yusa, ay atmaten, i wakken Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-isemmeḥ. Ilaq ad nẓur. Donc, d zziyara aɣafer, d zziyara i widak i k-ittilin. Donc, ad tebduḍ ad tẓureḍ, ama ad nini lwaldin, ad tẓureḍ dderya, ad tẓureḍ arraw-nsen, mbeɛd ad nentaqel ad tẓureḍ atmaten, tisetmatin, leɛmum, lexwal, et ainsi de suite. Ad nawi leɛmum, lexwal, iḍulan. Ad truḥeḍ ad tẓureḍ, yeɛni, widak i k-ittilin. C'est ça, wagi mu neqqar nekni aɣafer. Axaṭer-nni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak win, yeɛni, iwali Ṛebbi subḥanahu yettẓuru-d tawacult-ines, yettaweḍ ar ɣur-s, yessefqad-iten tout, Ṛebbi subḥanahu yettsemmiḥ yakk i medden, ala widak i yeqqimen, yeɛni, s cceḥna, yeɛni, lbeɣḍ gar-asen ur ttemlaɛin ara. Ṛebbi subḥanahu yeqqar-as Ṛṛasul, wigad-nni, anef-asen alamma msamaḥen. Ṣafi, aɣafer-agi yusa-d s awal-agi n lɣufran, n lɣufran, أي أن الله عز وجل ad k-iɣfer ddnub-inek u ssayyi'at ma truḥeḍ ad tẓureḍ widak i k-ittilin. C'est pour ça nsemma-yas aɣafer. Truḥeḍ ad d-tɣafreḍ widak i k-ittilin. Fa صلة الرحم, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من شاء ومن أراد ومن, win yebɣan أن، يعني، أن الله عز وجل يطيل في عمره فيصل رحمه. من أراد, win yebɣan Ṛebbi ad s-yesseɣzef di leɛmer-is, ad iẓur tawacult-is, ad iẓur idammen-is, ad iẓur iẓuran-is. Wagi d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Anda lḥadit nniḍen yewwi-t-id: من أراد أن ينسأ في عمره فليصل رحمه. فليصل رحمه. ينسأ، يؤخر، ينسأ من النسيئة، وهو التأخير. Ak yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينسأ في عمره فليصل رحمه. Win yebɣan Ṛebbi ad t-isɣezzef di leɛmer-is, ينسأ يؤخر. Ma yella yekteb ad temmteḍ, Ṛebbi, ṣilat ṛṛaḥim-nni كان في علمه, belli ad tzureḍ wigad-nni, ibba yerna-yak di leɛmer-ik. Ma yella tkuklaḍ i wakken ad temmteḍ tôt, Ṛebbi yerna tôt. Ɣef wacu? Ɣef زيارة الرحم. فزيارة الرحم تزيد في العمر وتؤخر في العمر. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s lmaci'a-ines yettwexxir lmut ad d-yasen normalement, ad d-nini, s zziyara-nni txedmeḍ, s uɣafer-nni i telliḍ txedmeḍ di ddunit. Wagi كذلك من سنن العيد ومن هدي الرسول صلى الله عليه وسلم يوم العيد. التصالح، التصالح كذلك, ma yella mcaḥnen kra neɣ acu, ma d-yas lɛid, teẓram nekkni di lɛada-nneɣ, yiwen ad yeḍleb yeɛni ssmaḥ, u wayeḍ ilaq ad yeqbel, axaṭer amek akka tura, المسلم كريم مسامح, lmuslim Ṛebbi subḥanahu yenna-yak ilaq ad yili yesɛa ssmaḥ deg wul-is, ilaq ad yili am ṣṣifa-agi n Ṛebbi subḥanahu i yettsemmiḥen. Ṛebbi yettsemmiḥ, ula d keččini ilaq ad tsemḥeḍ, axaṭer keččini d lɛebd, azekka ad temmteḍ. Cfiɣ yiwwas yiwen, ça fait pas très très longtemps, yusa-d ɣef, yeɛni, yiwen ugd weltma-s kada, yenna-yak qrib ad temmet, nekkini bɣiɣ ad d-txedmeḍ akkagi même cwiya n wawal, ad t-id-tefkeḍ di portable, ad s-ssawiɣ qbel ad temmet, parce que ur ttemlaɛint ara nettat akked weltma-s kada, il faut à tout prix, xedmeɣ-as akka cwiya awal am wagi i d-nenna, bac ur ttendam ara amdan tout, ilaq yiwen ad d-yerr aḍar, ilaq ad iqbel, amek i qqaren, ad d-yerreẓ, ilaq ad yuɣal, ilaq, yeɛni ad tettuḍ acu iɛeddan, et ainsi de suite, i wakken Ṛebbi ad iṣubb ṛṛeḥma-ines deg wulawen, ad iṣubb ṛṛeḥma-ines di twaculin, u ad ibarek di dderya-inek, ad k-yefk lxir i keččini, i warraw-ik. Donc, c'est pour ça, il faut penser à ça. Yiwen ad ixemmem d lxir irkelli, ma yella amdan, yeɛni iɣaffer-d, isemmeḥ, yeqbel ssmaḥ, et ainsi de suite. Fa ddunit-agi ulac win yeqqimen deg-s. Nenna-d belli عش ما شئت فإنك ميت. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: إنك ميت وإنهم ميتون. Ulac win yeqqimen dagi, ala win ixedmen lxir d winna ay iferḥen yawm lqiyama. إذن عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه. Ad d-yas lweqt anda lɛebd ad ifareq ddunit-agi, ad tt-yeǧǧ. Ɣef annect-agi, ad ifares yiwen di tegnit-agi n lɛid, i wakken ad iɣafer, ad isemmeḥ, ad yavansi ar zdat. Wagi كذلك من هدي الرسول صلى الله عليه وسلم في أيام العيد. Idan lɛid, ay atmaten, donc, ad yeqqim akkenni yiwwas, yumayen, ad iẓur ass-a, azekka ad iẓur wiyaḍ, wigad i iwaɛa, wigad iwaɛa ara, yezmer ad yessiwel s tilifun, ma yella yebɛed anda yella, ad ten-iɣafer s tilifun, maɛlic, ad iseqsi fell-asen, voilà, sawleɣ-awen-d, voilà, lɛid-nwen tamerbuḥt, ncallah lɛid mubarak, ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lbaraka, voilà, ad d-seqsi anda aql-iken kada. Yeɛni, cwiya n wawal akkagi, يرقق, amek i qqaren, cwiya n wawal يرقق القلوب. وعليكم السلام ورحمة الله، Buṛḥla salam. Ncallah عيدكم مبارك ula d kunwi. Azul a Ccix Muḥend, daymen kudna. Ṣaḥa lfaṭur-inek ula d keččini. عيد مبارك, c'est demain ncallah. Bien sûr, yezmer ad yili azekka, ɛla kulli ḥal aṭas i d-sellmen ay ɛeyden azekka, ad sen-nini, bien sûr, lɛid mubarak i lkulli wigad ay bdun ad ɛeyden. Nekkni ass-agi, en tout cas, d live aneggaru. Nekkni ass-agi, ad wen-d-nini ṣaḥa lɛid-nwen. Ass-a, c'est bon. Mbeɛd ad nuɣal, ncallah, ma yekteb Ṛebbi subḥanu, ali live, aṭas i k-yeqqaren yelha ad tkemmleḍ cwiya après lɛid tout. Ad nwali, wagi, ncallah, c'est à étudier. Nekkni, ncallah, daymen yid-wen, i wakken ad d-nesmekti ddin-nneɣ, iman-nneɣ, ad d-nesmekti atmaten-nneɣ, yessetmatin-nneɣ, ar ddin i d-ifka Ṛebbi subḥanu, ddin-agi-nneɣ i d-yettjmaɛen, i d-iwwin lxir, i d-iwwin lbaraka. Ad twalim, iwwi-d lɛibada, mbeɛd iwwi-d lɛid, après lɛid, cwiya cwiya nkemmel, ad d-tas lɛid, ad d-tas lḥeǧǧ, après lḥeǧǧ ad d-tas lɛid tameqqraḥant, ad tkemmel cwiya. Yeɛni, yiwen yezmer ad yettɛici, ad yettidir akked Ṛebbi subḥanu, dima, dima ad yettili akked Ṛebbi subḥanu, يذكرون الله, amek i qqaren, ṣṣbeḥ, tameddit, s iɣimi, s ibeddi, s tegnit, et ainsi de suite, amek yella. Rebbi akka i d-yenna: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Akka i d-newwi, newwi-d yeɛni taqriban yakk ssunan i yella ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم في أيام العيد. Newwi-d lḥadit, newwi-d belli cwiya n leɣna maɛlic, wagi axaṭer d ass n lbaraka, d ass anda d-iwerri yiwen iman-is belli yefṛeḥ, ad iẓẓal taẓallit n lɛid, ad ikebber Rebbi sebḥanu, amek i d-nenna: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Yuhenni i d-nenna, nnas, u lɛaila, et ainsi de suite, iwesseɛ, ad yas amek ilaq, amek yelha, ad ṣubben, amek i d-nenna, ad isuffeɣ tawacult-is, ad isuffeɣ arraw-is irkelli, wakken ad d-aɣen ama d les jouets, ad d-aɣen akk amek i nxeddem zik, si zik, tura ilaq ad neḥyu lecɣal-agi irkelli kkaɛ. Ilaq ad yili, ur yettettu ara yiwen kadalik, amek i qqaren akkagi tura, lfuqara u lmasakin, ur ilaq ad yettu wigad ihelken, ad yaweḍ ar ɣur-sen, ad sen-yedɛu s ccifa lɛaǧil, neɣ iɛejlen, ma d imeɣban, ulac win iruḥen ar ɣur-sen, yelha amdan ad yaweḍ ar ɣur-sen, ad sen-yawi, yeɛni lḥaǧa akkagi, s wacu ad sen-yessefraḥ, ama d lmakla, ama d llebsa, ama lmuhim, yiwen ad ixdem lxir. Nenna-d belli Rrasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله في قلب مسلم، وحاجة تمشي في حاجة أخيك. Ad telḥuḍ, ad d-teqḍuḍ taɣawsa i gma-k. وكذلك إطعام جائع، إطعام جائع. Ad tesseččeḍ win yellan, yeɛni, d ameɣbun, ur yufi ara acu ad yečč. Wagi من أحب الأعمال إلى الله. وكذلك تقضي دينه. Ma yella tɛawneḍ-t deg wass n lɛid, tɛawneḍ-t, tefkiḍ-as akka cwiya n yedrimen, yerra cwiya ṭṭlaba-ines. فهذه أحب الأعمال إلى الله. والرسول صلى الله عليه وسلم yenna-yak: لأمشي في حاجة لأخي, ad lḥuɣ di tɣawsa, ad d-iqḍu, ad t-ɛawneɣ yiwen n gma, ad lḥuɣ yid-s, خير من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. Ay axir ad lḥuɣ di, ad d-qḍuɣ lḥaǧa, ad lḥuɣ akked gma ar yiwen umekkan, ar yiwen umḍiq, i wakken ad t-ɛawneɣ, ad s-xedmeɣ ayen yella, ur yezmir ad t-yexdem weḥd-s. Xir ma qqimeɣ deg lǧameɛ, ad xedmeɣ liɛtikaf, ad terreɣ i tẓallit kan. Walam Rrasul صلى الله عليه وسلم، ففي، إذن في عيد أو في غير العيد. Ilaq yiwen ad ikter الأعمال الصالحة. وأحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. U yeqqar-d Rrasul صلى الله عليه وسلم, Rebbi, lɛebd akk i iḥemmel aṭas, d win i yettɛawanen medden aṭas. Skud tettɛawaneḍ aṭas, skud keččini أفضل من الآخرين. Kul ma txeddmeḍ, kul yiwen s wacu tettɛawaneḍ, yiwen s wawal, yiwen s tmussni-inek, yiwen s idrimen-ik, yiwen s lweqt-ik, yiwen s lmaɛarif i tesɛiḍ. Bien sûr, في حدود, yeɛni, في الشرع. حدود الشرع, yeɛni, mačči في حدود الظلم, أبدا. فيوم العيد يوم كذلك, yiwen ad yaweḍ, amek i d-nenna, ad d-iẓur wigad, yeɛni, ixuṣṣen, ama d imeɣban, ama d igujilen, ama d tuǧǧal, wigad kadalika i ihelken, wigad i yellan di les hôpitaux, di sbiṭarat. Nenna-d tella yiwet temsalt, bien sûr, aṭas i d-iheddren fell-as, aṭas i d-iseqsayen fell-as, jawbeɣ-d fell-as iḍelli, ad d-ɛawdeɣ ass-agi fell-as, وهو زيارة القبور في يوم العيد. Nekkni ur nettmili ara, amek i qqaren, ad d-nini ḥram directement, axaṭer ulac l'aya neɣ lḥadit i d-yennan ḥram. ونحن لا نحرم ما لم يحرمه الله ورسوله. Ḥaǧa ur iḥerrem ara Rebbi sebḥanu, ur nezmir ara ad d-nini ḥram. Lameɛna ma nwali lɛid, le sens-ines d lferḥ, d ssurur, d beɛd lɛibada, amdan ur ilaq ara, donc, ad d-ijreḥ iman-is neɣ ad d-ijreḥ wiyaḍ deg wass n lɛid. U ma tẓureḍ wigad yemmuten, ala lǧerḥ ad d-tawiḍ yid-k. Ɣef wannect-agi nekkni neqqar-d belli lafḍel ad iruḥ ussan après lɛid. Après lɛid neɣ uqbel lɛid. Wagi min lafḍel akka. Ma yella nenna-d ɛaṭifiyen, sentimentalement, ur yezmir ara, parce que wigad i iḥemmel aṭas, ilaq ad ten-id-iẓur, eh ben ad ten-id-iẓur, ur nezmir ad s-nini non. Ur nezmir ad s-nini non, walakin ad s-nessefhem akkagi i umdan ad aɣ-d-iseqsin. Ad s-nessefhem belli ass n lɛid هو يوم أكل وشرب وتكبير لله سبحانه وتعالى، وهو إطعام للفقير والمسكين وتوسعة على العيال. S useɛḍ amek i d-nenna, وهو يوم فرح ويوم إظهار السرور, ad d-isban yiwen lxir-agi, lbaraka-agi n Ṛebbi subḥanahu i ɣ-d-ifka. U newwi-d lḥadit anna Ɛica deg wass n lɛid tettawi-d ula d tigad yettɣennin, ttɣennint, ttawin-d kra un chant, yiwen akkagi n lɣenna, i wakken ad d-iban lferḥ, ttɣennint, u kkatent balak ddef, c'est sûr, certain, amendayer neɣ abendayer, kun amek i s-iqqar, balak ula d ajewwaq, madam Abu Bakr Ṣeddiq yenna-yas: مزمار في بيت رسول الله. Lmuhim, iqsed lmizmar neɣ ala, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerra lumuṛ ar umkan-nsent, yerra isefhem-as-d i Sidna Abi Bakr Ṣeddiq belli k-iǧuz lɣenna yesɛan, yeɛni, nnaḍif, izeddigen di lmunasabat, ama di lɛid, ama di tmeɣra, ama di laɛyad nniḍen, ama lmunasabat ddiniya, lwaṭaniya, yenna-yas belli lɣenna izeddigen iǧuz, يا أبا بكر، إنه يوم عيد، فهو يوم فيه فسحة، فهو يوم هو عيد، هذا عيدنا. Yenna-yas: فليعلم اليهود أن في ديننا فسحة، yeɛni mačči d lɛibada kan, la, bal linsan ad iṛewweḥ cwiya, ad ikkes cwiya f lxaṭer-ines, et ainsi de suite. Madam ur yeffiɣ ara tilisa. Ad neqqar toujours, madam ur yeffiɣ ara tilisa. Lḥaǧa yilin izeddig, ḥaǧa d-ittawin ara lmaɛaṣi, ḥaǧa d-ittawi ara yiwen i wakken ad yeɛṣi Ṛebbi subḥanahu, c'est lwasila, c'est un moyen n lmeɛṣiya, non, ama di lɛid, ama mačči di lɛid. Walakin lfusḥa-yagi tella di ddin-nneɣ, yiwen donc ad yers amek i d-nenna llebsa yelhan, lǧamal, والله جميل يحب الجمال. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen iqqar-d sizdig le corps-inek, ccɛer n uqerruy-ik, kkes ayen ilaqen, ikun ccɛer anda ilaq ad tekkseḍ, ad tekkseḍ, ad tessizdigeḍ iman-ik, ini-ak err rriḥa yelhan, ṭṭib. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam كان يحب الطيب, iḥemmel ṛṛawaiḥ-agi akk yelhan, yettriḥin bien. Amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-ak ma teqqimeḍ d tama n yiwen i d-iwwin rriḥa yid-s, ma yella ur k-d-yefki ara rriḥa, atan تشم منه رائحة طيبة. Déjà le fait que ad tesriḥeḍ rriḥa yelhan, yelha ma tbeddeḍ d tama-s. Ma ur d-ihdir ara, ur k-d-yefki ara, ainsi de suite. Yebɣa ad d-yini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq yiwen ad ihtem, ilaq yeɛni ad yerr afus-is, ad yerr aḍar-is, ad yerr kada, lewhi-ines, af tizdig n le corps-ines, llebsa yelhan, izeddigen, icebḥen, u Ṛebbi subḥanahu, yeɛni, amarana. Amarana, yenna-yak ma truḥeḍ ar lǧameɛ, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Acu lmeɛna-ines خذوا زينتكم؟ الزينة هو الجمال من التزين، yeɛni sizdig iman-ik. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kan yesɛa lmicṭ, s wacu yettmeccaḍ ccɛer-ines, yesɛa lmir'a, yesɛa même lemri, yettwali udem-is, ma yella yeffeɣ-d lḥaǧa, ma yella kada, et ainsi de suite. Yeɛni yettṣeggim iman-is, u s lxuṣuṣ di lmunasabat-agi, umi neqqar lmunasabat ddiniya am laɛyad. Ad nwali ma llan iseqsiyen. Vous nous avez habitués à ces bénéfiques lives Lumière. Nous vous prions de ne pas arrêter. Ncallah, Liberté Lumière. Ncallah, ad nwali amek ad nexdem au moins yiwen di ssmana neɣ sin. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, lquwa. صلى الله عليه وسلم. افتح لنا أبواب رحمتك وأدام الله أيام الفرح والسعادة لكل المسلمين. آمين يا رب العالمين. Ddeɛwat lxir irkelli, aytmaten, nekkini dɛuɣ-awen, kunwi dɛum-iyi. C'est-à-dire, ma d-nini dɛum-iyi, c'est-à-dire dɛum i lmumnin merra. والدعاء لظهر الغيب مستجاب. Fa l'ayyam-agi, amek i tura i d-nɛac ensemble, nɛac-d amek i tura ayyam lɛibadat, ussan yeɛni n lɛibada, mačči d lḥaǧa n ddunit. Ɣef annect-agi, kunwi tusam-d ad teslem, nekkini ça m'a fait un grand plaisir. Amek i tura ad nehḍer, ad d-nawi l'ayat u l'aḥadit, ad nehḍer fell-asen, ad nǧaweb, ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen. Et en plus, ddin-nneɣ, ddin n lxir, ddin n ṛṛeḥma, ddin, il faut, amek i s-yenna yiwen, am yiwen ma yesɛu sselɛa, ilaq ad tt-id-iwerri, ilaq amek ilaq, ilaq ad tt-issexleḍ irkelli, ilaq ad tili tezdiget, ilaq ad tt-id-exposer bien, i wakken medden ad tt-aɣen. C'est la même chose ddin-agi-nneɣ, ay atmaten. Ma yella d amdan, yeɛni, wakken ad t-icewweh, atan newwi-d mital qaḍiyat lɣina, atan newwi-d lḥadit matalan. Ad truḥeḍ ɣer yiwen nniḍen ad iḥeṛṛem tout kullec. Donc, alors que di ddin, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan le contexte-ines, ad s-iqqar i Abi Bakr Ṣeddiq, anef-aneɣ s tacaddud-agi, i ddin-nneɣ tella lfusḥa. Tella lfusḥa, yella lweqt anda amdan ma iɣenna, ma isell leɣna, normal. Normal. Wagi, ça fait partie umi neqqar nekni lmubaḥ. Mubaḥ wagi, mačči d lɛibada, mačči d lḥaram. D tlemmast, normal, d lmubaḥ. Ad d-ittwerri Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam udem yelhan, udem, yeɛni, anda ileḥḥu akked lfiṭra n linsan. Ur d-nessufuɣ ara medden d lewḥuc. Ad d-nessufuɣ medden d widak, yeɛni, ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ ar ɣur-sen, ur tezmireḍ ad tɣimeḍ yid-sen, ur tezmireḍ ad sen-tesleḍ. Pourquoi ? Parce que rran kullec d aberkan, kullec, yeɛni, fa yusa-d lɛid, yusa-d yewwi-d, justement, tamuɣli n ddin-nneɣ, ddin n lferḥ, ddin n inciraḥ, ad incraḥ wul-ik, ad incraḥ idmaren-ik, ad tferḥeḍ. En même temps, aql-ik txedmeḍ-d lɛibada, en même temps tqerrbeḍ ɣer Rebbi subḥanu, et en même temps, même di lmubaḥ-agi, ur texdimeḍ ara ayen ixeṣren, ur teḍlimeḍ ara imdanen, ur texdimeḍ ara lmeɛṣiya, ulac lmaḍerra, ulac lefsad, ulac. Fa lmubaḥ, lmubaḥ, lakl kif kif, ula d lmakla, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ, ad d-teqḍuḍ, ad d-tawiḍ llebsa, ad d-tawiḍ les jouets i warraw-ik, i warraw n warraw-ik, et ainsi de suite, tout ça. Tout ça, i ddin-nneɣ, ilaq ad yili. Axaṭer-nni, amek i s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yiwen uṣaḥabi. Yenna-yas yiwen ubrid, aṣaḥabi-agi yesɛa lmeɛna, ad d-uɣaleɣ, peut-être llan iseqsiyen, ad d-uɣaleɣ ar ɣur-s. Fa yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas: يا رسول الله، عندما نكون معك وتذكرنا بالآخرة وبالجنة والنار كأننا نراها. Ad tesmektayeḍ s lǧennet, s times, ad tedkareḍ s layat kada, mani nekk yettali liman, yettali liman, amzun aql-aneɣ ad nekcem lǧennet-agi ass-agi. Ma d times, ad nerwel fell-as, u yeɛni liman ikeččem mliḥ, mliḥ ar wul-nneɣ, mi nettili yid-k. I mbeɛd, nnis ma nruḥ ar la famille, ar dderya-nneɣ, la famille, lahl, ar tlawin-nneɣ, kada, mi nettuɣal s axxam, inna-s ntettu annect-agi, nkeččem, yeɛni, di lleɛb, kada, cwiṭ taḍsa, cwiṭ kada, kada. Ini-k, wallah, inna-s, wallah, ttcebbiheɣ iman-iw s d lmunafeq, yuɣal. وهو isem-is Ḥanḍala. Ini-as: لا يا حنظلة. Ini-as: wagi mačči d nnifaq. Ini-as: إن ساعة وساعة. Ini-as: tella yiwet tsaɛet n lɛibada, yiwet tsaɛet n tterwiḥ. Am lɛid. فهو يوم الترويح. فهو يوم، يعني، الفرح والسرور واللعب والأكل والشراب. Ini-as: يا حنظلة، ساعة، ساعة. Ini-as: يا حنظلة، لو تكونون في بيوتكم وفي طرقاتكم كما تكونون عندي. Ukan akka i tettilim 24 sur 24, ini-as: لصافحتكم الملائكة في الطرقات. Ad tuɣaleḍ xlaṣ. Ini-as: lmalaykat ad d-qerbent vrai, vrai ar ɣur-k. Ini-ak ad sellment fell-awent lmalaykat deg iberdan. Yebɣa ad s-yini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teffɣeḍ i lǧens n lbacari. Ukan akken ad tiliḍ 24 sur 24, ad tuɣaleḍ am lmalak. Ini-as: ولكن ساعة ساعة، ساعة ساعة. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ akken. Wala ma aytmaten, ddin-nneɣ, ddin lwasaṭiyya. Dinu lwasaṭiyya. Talemmast. Ṛebbi subḥanahu yenna-k: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Talemmast. Tagi qqaren-as, tga dagi, yiwwas rubbama ad nuɣal ɣur-sent ṣṣifat n lislam. Qqaren-asent lwasaṭiyya. Illa deg-s lwasaṭiyya, lwaqiɛiyya, ccumuliyya, ṛṛebbaniyya, lɛalamiyya. Tigi dagi d ṣṣifat n ddin-nneɣ. Ṣṣifat-agi ilaq ad tt-yissin normalement lmumen. Ass-agi, par exemple, acu, ukan ad d-tawiḍ akk acu d-hedreɣ akkagi, d lɛibada, en même temps, lɛid, amek i d-temlal, ad d-afeɣ belli lwaqiɛiyya u lwasaṭiyya. Lwaqiɛiyya, ça veut dire, ddin-nneɣ ili ileḥḥu d lfiṭra, ili réaliste, ili réaliste. En même temps, d ddin i yellan d lwasaṭiyya. Lwasaṭiyya, lmeɛna-ines, cwiya n lɛibada, mais pas 24 sur 24. Donc, ilaq ad walaɣ akka, akka. Wagi neqqar-as lwasaṭiyya u lwaqiɛiyya. Tigad-agi, yeɛni, d timsalin n lfiqh, n ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, nɛac yid-wen kra seg-sent, wa neḍleb Ṛebbi ad ilin di mizan ḥasanat. Alors, Ferruǧa, awali acu i d-nnan, irkelli i d-ketbet dagi, wellah ma ɣriɣ. Alors, oui, nous avons appris beaucoup avec vous, Cheikh. Barakallahu fik, Ferruǧa. Nous avons besoin de corriger des interdictions par certains prêcheurs et interdisent tout, mais chaque chose à sa place, exactement. Inchallah. Inchallah. Wagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik, Fleur. Nekni, amek i qqaren kiki tura, mačči d lɛulama, yak akka, ur newwiḍ ara. Nekni d asmekti, neɣra ccṛeɛ, ṣaḥ, c'est vrai, on a fait l'université de Constantine. Wigad i ɣ-yesseɣren, wigad i yellan vraiment di lweqt-nni, d dakatira irkelli, d imusnawen imeqqranen. Yiwen ikemmel yeɣra iman-is, et ainsi de suite. Walakin ṣṣeḥ irkelli d l'application, i wakken Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama, ula ma yella tewwiḍ cwiya n lxir, tewwiḍ cwiya n lbaraka, cwiya n lɛibada i wudem Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi sebḥanu yataqabbaluhu minka. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-as i yiwen uṣaḥabi, yeqqar-as, ini-as, yeqqar-as: "أخلص عملك يكفيك منه القليل. أخلص عملك لله يكفيك منه القليل." Subḥan Allah, wali kan amek Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ini-as, mačči lmeɛna-ines ad txedmeḍ aṭas, aṭas, aṭas. Lmeɛna-ines ad yili لوجه الله سبحانه وتعالى. Ayen ad txedmeḍ, ad txedmeḍ ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu, ula ma yella cwiya kan. Ila anda nniḍen yeqqar-as, dawem ɣef ciṭuḥ-agi ay yilin لوجه الله, xir n waṭas azekka ad teǧǧeḍ neɣ ur yettilin ara ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu. خير الأعمال أدومها وإن قلت. Akka i yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar: ay axir ad txedmeḍ cwiya i wudem n Ṛebbi, u ad txedmeḍ s lixlaṣ u ṣṣidq, u Ṛebbi sebḥanu yataqabbaluhu minka. Wa ɣef annect-agi yusa-d lɛid, ncallah yiwen ad yernu ad yexdem ula ma yella cwiya, ula ma yella aɛeqqa n ttmer, ula ma d 100 duru, neɣ d 1000 franc, neɣ d 5000, neɣ d 10000 i tefkiḍ, ncallah ma yefka-t yiwen yeffer-it i wudem n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi yezmer d winna i k-id-iselken yawm lqiyama, d winna i d lḥasana tameqqrant, tinna i d ddaraǧa tameqqrant. Akkagi i d-nusa ar live aneggaru akked-wen, ncallah mačči d aneggaru, walakin ad d-nini d aneggaru di Remḍan-agi, ncallah. C'était un grand plaisir, d lbaraka tameqqrant nemlal yid-wen s ttawil-agi n le portable, ɛan ṭariq le Facebook akked YouTube. Nemlal, yeɛni, wakken amek i qqaren tura, ad nɛic, ad nidir kra n lweqt di ddin, di tcerɛit, di tlemmast n Remḍan. Akka i d-nebda awal amezwaru, nenna-d belli ccher Ramaḍan yusa-d, yewwi-d lbaraka. Tura ccher Ramaḍan iruḥ, yewwi yid-s, amek i qqaren tura, ayen yexdem umdan. Ma yella yexdem ayen yelhan, ad iḥmed Ṛebbi sebḥanu. Ma yella yexdem ayen n dir, ad yesteɣfer Ṛebbi, ad ilum iman-is, ad ikemmel, ad iṣeggem iman-is, madam mazal ṛṛuḥ di tfekka-ines. Ɣef annect-agi, Ṛebbi yawm lqiyama, ma truḥeḍ ɣur-s, ad tawḍeḍ ɣur-s, yekfa kullec, ad k-yini ma yella d lxir i d-tewwiḍ, ḥmed Ṛebbi sebḥanu. Ma yella d ayen nniḍen i d-tewwiḍ, lum iman-ik, axaṭer d keččini i yewwin iman-ik ar ubrid n dir. Nekkni, ncallah, amek i qqaren tura, ad nawi ayen yelhan, Remḍan yekfa, ncallah, ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu أن يعيده, yeɛni, سنوات عديدة. Ad ɣ-t-id-yerr Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad d-nuɣal, ncallah, amek i qqaren, iseggasen ad ileḥḥun, i wakken ad nettili toujours di lɛibada, deg ubrid n Ṛebbi sebḥanu, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ɣ-d-iwali s tmuɣli, yeɛni, n ṛṛeḥma, ad iqbel ṭṭaɛat-nneɣ i nexdem, i wakken ad ɣ-yessexdem Ṛebbi sebḥanu di ddin-ines, وهو راض عنا. Axaṭer ma yella yerḍa Ṛebbi fell-aneɣ, amek i d-nenna, d winna akk i d ṣṣeḥ. أن يرضى الله عليك, خلاص, c'est bon. ولذلك Ṛebbi sebḥanu يرضى منا العبادات ويرضى منا الإيمان، إن تؤمنوا يرضاه لكم، ورضي لنا هذا الدين. Ṛebbi yerḍa fell-aneɣ ddin-agi, anda yenna-d: اليوم أكملت لكم الإسلام دينا ورضيت لكم، اليوم أكملت لكم الإسلام-agi, nniɛma-agi tameqqrant, ورضيته لكم دينا. D ddin s wacu? تدين لله وتعبده. Ddin-agi n lislami i d-iwwin amek i qqaren lɛibadat, i d-iwwin laɛyad, i d-iwwin. Donc, aql-aneɣ newweḍ-d ar taggara n live. Ncallah tamezwarut ad d-nini lɛid-nwen tamerbuḥt, ma yella nemwala ara, ad nernu di lFacebook ad d-nencer vidéo tamecṭuḥt akkagi, tavidyut, ad d-nini ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid tamerbuḥt, lɛid ad d-yawin lxir d lbaraka, lɛid ay semlilen tasa d way turew, ncallah lɛid ay yekksen ayen n dir, lɛid ncallah ay yekksen uguren i sɛan inselmen merra, lɛid ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin ay yeẓẓun tagmat daxel deg yexxamen, lɛid ncallah anda Ṛebbi sebḥanu a ɣ-d-iwali s ṛṛeḥma-ines, anda a ɣ-iɣfer ddnub-ines. Ncallah lɛid-nwen, lɛid n warraw-nwen, lɛid n twaculin-nwen, n lwaldin-nwen, ncallah akk d lɛid tamerbuḥt fell-awen merra, inselmen anda ma llan. Ncallah kul aseggas a ɣ-d-ittaf di lxir, di lehna, di lbaraka. Ncallah, amek i qqaren, nɛidu u nzidu, ncallah, ayyaman wa sanawatin ɛadida, ncallah. Ncallah lɛid-agi tamerbuḥt, tamecṭuḥt, ncallah d lɛid i yelhan xir tigad iɛeddan. Ncallah s yis Ṛebbi sebḥanu ad ikkes iɣeblan deg wulawen, ad ikkes ncallah aṭṭanat i yellan deg yexxamen, di lɛibad yellan di sbiṭarat. Ad d-ifk Ṛebbi ncallah ccfa-ines s lɛejlan, u ad iseɣzef Ṛebbi di leɛmer, di lɛumur n lwaldin-nwen, di dderya-nwen, di twaculin-nwen, ncallah. Ncallah Ṛebbi a ɣ-d-ifk lxir-is, ad d-ildi tiwwura-ines, ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, ncallah. Wa huwa ɛla kulli cay'in qadir. Ad neḍleb Ṛebbi sebḥanu i wakken a ɣ-iɣfer ddnub-nneɣ, i wakken a ɣ-isemmeḥ, i wakken a ɣ-yawi deg ubrid-is, i wakken a ɣ-yerr d inigan n lxir, i wakken, yeɛni, ur nettecceḍ ara, u ad neqqim deg ubrid-is, a ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ncallah, ad ihdu lmumnin. Ma d widak yemmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi, widak ur yellan ara yid-nneɣ, ncallah, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah, ad ten-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d at lǧennet, iɣessan-nsen di ṛṛeḥma-ines, ncallah. Ma yella d widak, yeɛni, i yeḍḍalaben i wakken Ṛebbi ad d-ildi tiwwura n lxedma, n les papiers, ncallah Ṛebbi ur ten-ittxeyyib ara. Ncallah ad sen-d-ildi Ṛebbi tiwwura, ad sen-d-ifk Ṛebbi ayen tmennan, ad d-iqḍu Ṛebbi lḥawaij irkelli-nwen. Ncallah ayen tmennam, ayen tessaramem, Ṛebbi ad t-id-iqḍu, wayen tugadem, Ṛebbi ad t-ixḍu, ad t-ikkes akkinna, ad t-issebɛed. اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا، وكفر عنا سيئاتنا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا عبدك بني عبدك بني أمتك، نواصي بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته إلى أهله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، ولسانا ذاكرا، وبدنا على البلاء صابرا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا وأبصارنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأهلنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم لا إله إلا أنت، رب السماوات والأرض، رب العرش العظيم، رب كل شيء ومليكه. اللهم إني أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين واغننا من الفقر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا أعوذ بك بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما نجد ونحاذر. ندعو الله عز وجل أن يغفر لنا الذنوب ويكفر عنا السيئات وأن يهب لنا من لدنه رحمة. اللهم إننا آمنا بك فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا وتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال واجعلها في ميزان الحسنات ليوم القيامة، يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم يا رب ارحمنا برحمتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Akka ay atmaten, ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid tamerbuḥt, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, fell-awen merra, widak akk i yellan, ad ten-id-neckeṛ aṭas, aṭas, wigad i yettilin akked-neɣ di les lives i iɛeddan irkelli, widak ur yellan ara, wigad i yeslan même en retard, ncallah, lɛid-nsen, lɛid-nwen, lɛid tamerbuḥt, lɛid n warraw-nwen, n lwaldin-nwen, twaculin-nwen, ad awen-d-yawin lxir d lbaraka d lehna deg yexxamen, kul aseggas ad tɛidem, ad ternum, ncallah. Lɛid, ncallah, ad awen-d-yawin lxir d lbaraka. Dima, ncallah, ala lxir, ncallah, ad isebɛed Ṛebbi ayen n dir fell-awen merra, ncallah. Ihi akkagi i wen-neǧǧa sser d liser d lxir d lbaraka, nɛac yid-wen aggur s lekmal-is. Ncallah ad t-iǧɛel Ṛebbi di lmizan n lḥasanat, azekka ad t-naf ar Ṛebbi sebḥanu. Akken ǧǧiɣ-awen lehna, ad isser Ṛebbi tameddit, ad ɣ-isser Ṛebbi di ddunit, di laxert, ad ɣ-isser Ṛebbi ddaw lqaɛa, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna. Tanemmirt-nwen, u ɛidkum mubarak, lɛid-nwen tamerbuḥt, u tanemmirt-nwen, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.